Di episod ini, kami tidak membawa jawapan. Hanya harapan agar kita semua sedar sejauh mana pun kita terpisah, rumpun Melayu tetap bersatu. Tanya jadi rapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gunung Daik tinggi menjulang, Ya. nampak di langit biru. Kami ucapkan selamat datang ke negeri kami Benda Tanah Melayu. Saya yakin nih warna kuning keemasan dan hijau itu identik dengan Melayu. Acara nikah kahwin dia tu dah gotong royong, dah berganjal, dah cari bahan-bahan Iya, untuk gotong bangsal. royong ini Itu sepertinya dah di seluruh jauh-jauh Indonesia hari, itu dah masih sebulan tertawa. orang tu dah. Artinya hamparan yang luas kemerah-merahan atau tanah merah itu lebih diartikan sebagai kegemilangan atau tamadun Melayu peradaban masa lalu yang memancarkan cahaya. Lingga ini pernah menjadi pusat Kesultanan Riau Lingga Johor Pahang. Betul. Bahkan Jadi ketika Anda mendengar kata-kata Melayu, jangan terus tertuju pikiran Anda ke Malaysia. Karena saya yakin ketika terdengar kata Melayu, netizen nih, mereka pikirannya langsung ke Malaysia. Padahal di Indonesia ada juga Melayu. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jumpa lagi dengan saya, Mr. Bas. Apa kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan baik-baik saja, sehat walafiat, dan dimurahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Saudara, kali ini saya akan mereact satu video yang bertajuk Melayu Lingga lebih Melayu dari Melayu Malaysia. Ya, video ini ada di channelnya Rail TV. Sepertinya ini video lanjutan dari konten yang saya react kemarin. Ya, boleh tonton di konten-konten sebelumnya. Ini sepertinya lanjutannya. Dan kenapa si konten kreator ngasih tajuk seperti ini? Oke, kalau kemarin di konten pertama kita dipertontonkan tentang keindahan suasana alam Lingga, Kabupaten Lingga, kemudian dipertontonkan tentang keindahan dan kegagahan Gunung Daik bercabang 3 yang populer di pantun rantau Nusantara. Sekarang apa yang mau ditunjukkan dalam video ini oleh si Ijal dan Ishak ini? Ya, budayanya kah? Keindahan apa lagi yang mau ditunjukkan nih? Oke, kita akan tonton videonya bersama-sama. Tetapi sebelum kita tonton videonya bersama-sama, saya mau ngasih tantangan nih kepada para penonton semua, ya. Jadi tantangannya adalah buatlah pantun yang mana dalam pantun itu ada kalimat Gunung Daik bercabang 3-nya. Contoh seperti punya saya. Gunung Daik bercabang 3, Pulau Pandan jauh ke tengah. Kalau engkau Melayu Malaysia, buatlah pantun, tulislah di bawah. Ya, seperti itu contohnya. Itu pantun saya. Dan kali ini saya tantang Anda buat pantun yang ada kalimat Gunung Daik bercabang 3-nya, tapi buatan Anda sendiri. Ya, kemudian tulis di ruang komen. Oke, saya tunggu. Sambil saya menunggu pantun Anda, mari kita tonton videonya bersama-sama. Wow, indahnya Gunung Daik bercabang 3 nih. Bangsa Melayu adalah satu rumpun besar yang pernah memayungi laut dan daratan Nusantara satu ketika dulu. Sebuah bangsa yang pernah gah, kini lemah kerana dipisahkan oleh garis yang dilukis oleh penjajah. Umpama saudara yang lama tak bersua, itulah yang kami rasakan sejak menjejakkan kaki di bumi Lingga. Bumi yang terpelihara Melayu Malaysia dan dengan masih Melayu Indonesia mengekalkan itu adat dipisahkan Islam oleh serta perbatasan keaslian saja pakaian dan yang dibuat budaya. oleh Inggris dan Semuanya Belanda. masih elok dijaga. Kadang-kadang kami terfikir, adakah Melayu Lingga lebih Melayu dari Melayu di Malaysia? Atau kita hanyalah saudara serumpun yang sudah lama terpisah? Di episod ini, kami tidak membawa jawapan. Hanya harapan agar kita semua sedar sejauh mana pun kita terpisah, rumpun Melayu tetap bersatu. Apakah warna dalam Melayu itu khas dengan warna hijau dan kuning keemasan yang seperti itu tadi? Ya, apakah itu memang warna khas Melayu? Oke, ini kemarin saya sudah tengok. Nah, ini merupakan lanjutan dari yang kemarin yang saya lihat. Di pagi hari yang cerah dan berawan. Ya, bagusnya di kampung ini tuh jalannya halus, bagus. Kita ada beli sikitlah biskut untuk Ayanti dan juga Pak Tarmizi. Kalau kita asyik makan dekat rumah dia kan, kita bagi sedikit biskut untuk mereka. Dia makan kongsi-kongsi. Okey. Roti jagung. Oh, panggil biskut tu roti jagung.
Roti jagung kayak apa tuh? Sedap. Ini yang kopi sedap ni. Ini yang manis kan. Ini dia ada rasa Gula. mentega dia, butter macam butter. Mak masak kompak rupanya. Memang segitu memang. Bangun-bangun balik subuh tadi ingat nak tengok tengah masak ke apa. Rumahnya cantik sekali ya. Mak bangun. Soalnya kalau siang kan kerja budak-budak nak sekolah. Nasi goreng itu bukan. Kopi. Pagi ini pukul 8 kita akan melihat pertandingan baju Melayu Ayang dan Dayak. Tapi sebelum tu kita mau mandi dulu. Tapi bukanlah di toilet. Kita mau mandi di sungai. Saya jelas dengan adik Rahul tu. Dia tiap pagi mandi Air sungai. sungainya Dia jernih bilang sekali. kalau mandi di Jernih toilet sekali. Ini nanti seperti dia air berkeringat pegunungan. lagi. Itu yang dia pagi-pagi tu mandi di sungai. Jadi segar sejuknya. dia bilang. Alang-alang lagi di sini. Segarnya Banyak tuh air. juga kan. Saking dulu beningnya tuh seperti cermin, seperti kaca ya. Masya Allah. Itu sepertinya boleh diminum begitu saja tuh airnya. Soalnya dapat mandi pagi. Aku rasa ini kali pertama aku mandi pagi di sungai. Setiap pagi, setiap mau berangkat kerja, mau berangkat sekolah, confirm mandi, tapi mandi dia di sungai. Kalau macam kita kan mandi di sungai itu sebab kita nak healing. Di sini, benda itu jadi aktivitas harian pula. Kau pernah ke mandi pagi sungai? Kampung lah pernah. Mandi sungai? Pakai sabun? Ya. Ya? Wih, aku first time lah. Macam ni rasanya. Nak lagi. Hutan. Oh, memang segar betul lah mandi dekat Sungai Kim. Air dia jernih, sejuk. Patutlah Abang Kais tu suka betul mandi. Nah, ini yang orang Malaysia kan Sungai yang ni ini. memang jadi. Yang tadi tuh yang orang mandi Indonesia. Hari-hari. Cuci kasut pun ada. Sungai ni Tapi sangat memberi kampungnya manfaat itu lah betul-betul kepada warga bersih, kampung sini. rapi. Kita gerak dulu. Tengok, saya pun dah handsome. Ya, seperti di kampung-kampung Saya dah handsome. di Kita Malaysia. nak pergi majlis Awang dan Dayang di museum. Nak jumpa Abang Rahul. Betul. Masya Allah asri banget ya tempatnya ya. Ini pasti Abang dan Dayang kalau ni siang tidak budak-budak. panas Kalau Bujang sekali. dan Dara dia agak tua sikit. Awang tu anak laki-laki kesayangan. Kalau Dayang darah. Biasa dipanggil Awang. Saya sebenarnya biasa pakai sampin bawah sikit pada lutut. Tapi ini sampin baru dapat. Sini macam dia partikular sikit lah. Kalau pakai sampin bawah Ya sepertinya warna kuning itu identik dengan Melayu. lutut, tapi dia Ini cakap bagai tanda sebenarnya dia duda. ada Saya banyak warna akan ke sana kuning di Museum situ, Liga kuning Cahaya kemasan. dalam 15 minit. Jom. Itu di dekat kepalanya tuh di kopiah ada warna kuning, pagar rumah pun juga tadi warna kuning. Itu warna kuning, sepertinya kuning itu adalah ciri khas warna dalam Melayu ya. Replika istana apa Kita tuh? berada di event Awang dan Dayang, event fashion show. Budak-budak akan pakai baju Lagi-lagi Melayu, kuning dengan kemasan baju dengan kurung hijau. masuk pertandingan ni. So ini satu inisiatif daripada warga daerah Lingga ni. Mereka nak memperkenalkan kepada anak-anak muda cara berpakaian Melayu yang sebenar. Ini dibuat secara besar-besaran. Kalau bukan daripada sumbangan daripada daerah Lingga pun, orang-orang dekat sini pun akan tetap buat juga. Tiap-tiap tahun. Jadi lombanya itu cara memakai baju Melayu yang betul untuk para pemuda. Budak-budak kecil ya yang ikut lomba tadi. Yang So kalau yang menarik dekat sini, menunjukkan hari ni hari suatu Rabu, pertunjukan. tapi setiap peserta tu ada mak ayah masing-masing. Walaupun iya, masing-masing iya. sibuk Jadi, kerja, diorang masih lagi budak-budak pun boleh luangkan masa. dilibatkan. Kalau kita dekat Selangor, saya rasa masing-masing mungkin busy. Kecuali kalau majlisnya Sabtu Ahad. Kalau di sini tu walaupun kerja dia minta izin sekejap untuk support anak dia. Bahkan tadi Jauh juga tengok ada bapak dia yang ajarkan dari belakang macam mana bergaya di hari Rabu. Hari Rabu je kita, hari kerja ni je masih ramai. Apalagi Comel ni kalau ya, di budak-budak hari kecil pakai Sabtu baju sama Melayu. Minggu itu saya yakin pasti lebih ramai mak dengan bapak dia yang akan Baju datang untuk adat. support anak-anak baju dia. adat Melayu. Comelnya, kalau kata orang Indonesia, lucunya, gagah sekali ya nampaknya Saya ya. rasa Pakai baju acara Melayu. seperti ini memang patut diadakan di semua kabupaten supaya tradisi kita tak hilang. Anak-anak pun jadi tahu macam mana tradisi yang ada, macam mana baju adat yang ada. Contoh seperti saya, Sunda. Saya pun tak pasti anak kecil Oh, ini yang seperti Sunda, kan? itu mereka tahu baju adat Sunda seperti apa. So acara seperti Yang ini kawannya tuh memang tadi, yang menguatkan orang kembali Malaysia. adat dan budaya yang hampir punah di setiap kabupaten.
Wow, how beautiful. Pemandangannya bagus sekali. Ini replika Istana Damnah. Belakang saja daripada Ya. tempat event Awang Saya Jaya yakin nih warna kuning, keemasan dan hijau itu identik dengan Melayu. Istana Damnah yang asli. Identik dengan Tapi budaya dah Melayu. ada dah bangunannya. Ada orang kata Sultan arahkan untuk dirobohkan bangunan tu supaya Belanda tak gunakan istana tu. Tapi ada juga yang kata Cantiknya. di Pulau Lingga ni tak ada peperangan. Ada yang kata juga bangunan-bangunan asal tu telah diambil kayunya, pintunya semua untuk dibuat rumah orang-orang tempatan. Okey, sebenarnya kita nak berkejar majlis orang kahwin di Kampung Panggak Darat. Kita pun ada janji dengan Pak Ucuwar di Muzium Linggam Cahaya. So, ini belum Kita akan tanyakan udah kepada Pak rusak nih Ucuwar aspalnya nih. sejarah bunda tanah Melayu ni. Jalannya udah rusak nih. Ini rumah adat, makanya dipelihara tuh di sekitarnya, jadi rapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gunung Daik tinggi menjulang, Ya. nampak di langit biru. Kami ucapkan selamat datang ke negeri kami, Bunda Tanah Melayu. Adat jauh menjunjung duli, adat dekat menyusun sembah. Terima kasih telah datang ke tempat kami. Inilah negeri kami, negeri bersejarah. Bukan dulang sembarang dulang, dulang terbuat dari besi. Bukan datang sembarang datang, datang hendak mengekal silaturahmi. Lawan dia ada pakcik yang di Australia Keren tu. pantunnya. Australia itu orang Melayu juga. Dia bagi pantun juga. Itu yang kita, alamak macam dah jawab dia. Mestinya dijawab dengan pantun Yang juga ada kan. di Pulau Lingga, Muzium Linggam Cahaya. Linggam itu adalah serapan dari bahasa Sanskerta, artinya hamparan yang luas, kemerah-merahan atau tanah merah. Itu lebih diartikan sebagai kegemilangan atau tamadun Melayu peradaban masa lalu yang memancarkan cahaya. Lingga ini pernah menjadi pusat Kesultanan Riau Lingga Johor Pahang. Betul. Bahkan Ya. pada tahun 1824 terjadi Teratak London, maka di sini juga menjadi pusat pemerintahan Kesultanan Lingga Riau, kawasan atau Kelurahan Daik pada saat sekarang ini. Saya pernah buat react videonya ya tentang kerajaan Riau Lingga dan Johor ini yang kemudian berpisah karena ada perebutan tahta, kemudian Belanda dan Inggris Dulunya masuk. Lingga ini sudah untuk tersebut, memperlakukan sudah mereka. tersohor. Kalau kita baca dalam buku Laksamana Kengho, bagaimana pelayarannya, dia menyebut bahawa Pulau Lingga adalah Pulau Gigi Naga, Linggit. Jadi ketika Melaka Jaya aja bersultankan, Indah Lingga sekali, ini sudah ya. bermaharaja. Yang akar sejarahnya tadi bermula dari ketika Imperium Melaka, masuklah Kesultanan Johor. Namun kalau kita nak ambil separuh lah, bermula daripada Sultan Mahmud Riazah. Beliau pada waktu itu merupakan Kesultanan Riau, Johor dan Pahang yang pertama memindahkan pusat pemerintahan dari Hulu Riau ke Pulau Lingga ni pada tahun 1787. Terbukalah pusat pemerintahan di Pulau Lingga ini yang dinamakan Kesultanan Riau Lingga Johor dan Pahang sampai mangkat beliau tahun 1812. Pindahnya pusat pemerintahan ke Daik Lingga ini juga kerana Perang Riau 1784 hingga 1787. Sultan Mahmud III memilih Daik Lingga ini pertama jauh dari Semenanjung, yang kedua berbenteng alam, pulau kami banyak, lebih kurang 628 pulau dan lebih kurang 98 berpenghuni, berselat-selat, belekuk dan tanjung untuk memudahkan penghadangan-penghadangan ketika waktu perang Belanda kan. Dan di bahagian selatannya rata-rata berlumpur, itu lebih strategi. Banyak pertimbangan dia memilih Pulau Lingga ini. Tahun 1824 terjadi Teratak London, perjanjian sepihak antara Inggris dan Belanda, sehingga kawasan-kawasan Semenanjung sana dikuasai oleh Raffles Inggris. Sultan Hussein Shah, anak Sultan Mahmud, menjadi sultan di Singapura. Kawasan-kawasan di Kepulauan Riau ni dikuasai Belanda. Anak beliau, Sultan Abdul Rahman Shah, meneruskan memerintah Pulau Lingga ni, sehingga Rahman ganti Sultan Muhammad, Sultan Muhammad ganti Mahmud Muzaffar Shah, dimakzulkan pada tahun 1857, diganti Sulaiman Badur Alam Shah II, lepas tu diganti lagi Tengku Bung Fatimah, pemimpin sementara lah. Dari tahun 1883-85 baru terakhir mengangkat anak-anda beliau yang bergelar Sultan Abdul Rahman Muazzam Shah. Pada tahun 1913 itulah secara utuh runtuhnya Kesultanan Riau Lingga ini. Ketika kemerdekaan tahun 1945, Kepulauan Riau ini bergabung dengan Republik Indonesia karena sudah tak dapat lagi berhubungan dengan Malaysia, Singapura karena semakin sulit kerana kita dah beda negara. Padahal kita tadi mempunyai akar sejarah yang sangat erat dulunya. Kalau di sini kita tengok salah-silah Kesultanan Riau Lingga bermula dari Pasang Nila Utama, Palembang, Bukit Suntang sampai ke Melaka.
Johor, Pahang, bahkan Terengganu sampai Riau sini, hubungan Siak, Indraki dan sebagainya. Dan ini kita tengok adalah persenjataan, ada badai, ada rencong, sini ada kampil, ada jenangkas, ada belati, dan kres juga tadi. Banyak lagi permainan rakyat tradisional berupa wow, banyak sekali di situ kuning atau kelereng. Ini adalah benda-benda gasing liga, tradisional, salah satu bentuk gasing ada liga. permainan. Dan ini adalah gasing Ya, tangan atau ini gasing khas Melayu semua nih. yang dulunya gasing jantung dimainkan di kampung-kampung. Ini Al-Quran tulisan peninggalan tangan. sejarah ya. Kita ada 13 manuskrip dan sebagainya di ruangan manuskrip atau naskah. Kita ada kerangka mitos masyarakat atau sumber mulut ke mulut, lisan masyarakat mengatakan ini adalah gajah laut, kadang ditemukan di laut, mempunyai gading seperti gading gajah di darat, Gajah laut dan mempunyai besar belalai yang sekali ya. sangat pendek seperti belalai gajah, sehingga masyarakat mengatakan dia adalah gajah mina atau gajah laut. Tapi secara ilmiah kita belum dapat mengesankan jenis hewan apakah sebenarnya ini. Pakaian panglima kawal atau Laksmana, iaitu baju zirah atau baju wapak. Ini baca ada tulisan ni. Masih ada, karena di sini adalah doa-doa. Karena dulu persenjataan dan sebagainya menggunakan kodam, sehingga dibuatlah tangkal atau zimat atau wapak atau rajah. Aksesoris dari pakaian, kerongsang, caping, ada pontoh, ada gelang pintal, belah rotan, sebagainya. Itulah sekilas daripada kelengkapan aksesoris dari pakaian Melayu. Dari segi bahasa, budaya, akar sejarah, sebenarnya kita asal yang tak jauh, yang mempunyai tali darah dan kain kelindahan. Batu ke? Itu jumpa Pak Ucu tadi. Kita plan nak jumpa bangunannya. Tok Pak Ucuan di rumahnya malam nanti. Sebelum tu alhamdulillah lah kita dapat pergi ke majlis kahwin orang daerah Lingga ni di Kampung Pangkat Darat. Oke, setelah dari museum, sekarang kita akan bergerak ke tempat orang menikah. Sebab hari ini ada acara Pergi orang ke menikah. tempat kawinan. Kita akan lihat proses pernikahan di sini. Oke. Itu orang kampung di klakson. Mula. Gimana nih kalau adat Jom kita tradisi gerak. pernikahan di Lingga sama tidak dengan di Jawa ke Madura kah atau di Jakarta kah, sama tidak tradisinya tuh kalau di Lingga? Apakah persis seperti di Malaysia tuh tradisi pernikahannya? Ini channel PLTV ini ya maju gitu ya. Dia tuh sudah berkonten di mana-mana dan di luar negara juga. Tempat indah di dunia. Jalannya bagus ya. Pun tampaknya ini agak pelosok juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuri, Abang Yuri. Kita sekarang dah berada di depan sebelum kita masuk ke majlis kahwin. Kita plan nak masuk, tengok macam mana suasana dia daripada rewang, upacara dia, juga budaya orang-orang di sini. Kita nak ikut rombongan pergi ambil pengantin jantan, pengantin lelaki. Bawa masuk ke majlis. Ada abang yang kita Ini jumpa di ada tempat bawa apa tadi tuh benda yang kayak payung naik itu tuh. ambil Itu kok bahagian. sama seperti kayak di Betawi ya. Di Betawi tuh, di Betawi Jakarta kalau ada pernikahan itu mesti ada benda kayak tadi tuh, yang warna-warni itu. Jadi kita kan tak enak lah. Dan di Betawi juga kalau ada dalam pernikahan tuh ada pantun-pantunnya juga seperti di Melayu, di Malaysia, di Kepulauan Melayu di Indonesia. Oh, faham? Ya, Oke, so sementara tunggu Ijal jemput pengantin lelaki, saya akan standby di sini untuk fly drone dan nanti saya akan follow dari atas. Kita tengok Dia tuh kampung tapi bersih. orang yang menikah di sini dari kacamata burung. Nah ini persis seperti di Betawi nih, ya. Ada silanya juga menyambut pengantin pria. Kemudian nanti ada pantun di situ. Bila saya sampai ya,
Dah banyak orang Apakah tegur. Ini siapa? etnis Betawi di Jakarta Ada itu je orang yang betul-betul Melayu? Mau gerak ke mana? Atau Jom, bagaimana? saya hantar. Padahal tak kenal. Tradisi Di dalam radio, pernikahannya orang lain, tuh bro. Jom jemput makan, jemput makan. hampir sama semua. Makan dulu tak masuk dalam dulu ke? Makan dulu. Oh iya. Makan dulu, nanti baru masuk. Oh okey. So jadi terpaksa lah bang kena makan. Lapar bang. Orang suruh makan. Padahal dia ambil sendiri. Kalau tak ada makan, kena suruh terus. Makan lah. Pakai adat Melayu, baju adat Melayu, baju adat Melayu. Memang gagah kalau orang pakai baju adat Melayu. Tahun ini cukup banyak sekali membawa orang Malaysia. Nak nyanyi ke? Boleh. Silakan untuk bersama dengan saya sini. Saya rasa saya nak nyanyi lagu Lemak Manis by Roslan Madun. Pakai mic juga dia. Ini juga acara pernikahannya bertepatan dengan mereka pergi ke liga. Jadi ada saja bahan politik. Berpantun dah tidak begitu kedengaran. Terima kasih. Satu lagu je. Saya tadi lupa nanya siapa nama? Abu Rizal. Yang satu lagi siapa nama? Ishak. Ya, Abu Rizal dan Ishak. Ya. Orang Garut. Dan ini dari Garut tak nyanyi ke? Tak nyanyi. Tak pernah nyanyi? Tak pandai nyanyi. Rahul tu yang pandai nyanyi. Rahul lah tu lah. Rahul. Satu lah Rahul. Cuma satu je bang. Rahul dekat tu nyanyi. Pasti dia pegang lagi. Dekat ada sakit dulu. Dari dulu. Pengantinnya tuh pakai baju adat Pengalaman Melayu. di majlis kahwin orang Terkadang kampung Pangkat kalau Darat, melihat Lingga ni, begitu memang kita rasa gagahnya, macam saya dekat juga kampung pengen Melayu je sebenarnya. sekali-sekali Lagu-lagu pakai Melayu, baju pantun-pantun Melayu, adat Melayu. geram juga. Seperti apa Tambah ya lagi vibe kalau saya Melayunya, pakai tambah baju ada adat Lemak Melayu Manis satu, yang itu betul-betul je Melayu hafal pun. seperti pengantin tadi. Ijal ni pergi mana-mana pasti. Nampaknya oke. Ada yang doakan supaya dia Pengen kalah. sekali-sekali pakai seperti itu. Oh, songket dia ni. Patutlah. Samping lama pun sama je lah. Kalau yang kayak gini kan So untuk pakai kenduri baju tadi Melayu biasa masih lah lagi menurut kekalkan saya. Kalau budaya tadi dia yang orang tu. seperti Kalau pengantin kat itu Malaysia dia ada. bagus Tapi banget. kat Bandar memang tak. Gagah. Mungkin orang nak buat tapi keadaan tu tak boleh. Kita punya kerja padat. Kalau kat sini dia santai. Kalau acara nikah kahwin, dia tu dah gotong royong, dah berganjal, dah cari bahan-bahan Iya, untuk gotong bangsal. royong ini Itu sepertinya dah di seluruh jauh-jauh hari, Indonesia itu dah masih sebulan, terkenal. orang tu dah cari pergi hutan, Kekal, cari kayu, tradisi gotong royong itu Pokoknya dia gotong royong. dilestarikan di Kalau kata Indonesia, orang kahwin, di seluruh orang kampung ni Indonesia. masing-masing kira fardu kifayah masing-masing kan. Terutama di Kau nak perkotaan cover memang bahagian agak mana? kurang, Kau nak cover gotong bahagian royong polis, cover bahagian makan, kau cover bahagian PA, kerja sekampung lah. Semua orang ada anak kan, semua orang anak akan kahwin. So kalau kita tak tolong, Kalau di orang tu tak kampung-kampung tolong tu kita. jarang pakai Konsep catering. dia. Untuk Mereka orang itu kat lebih Malaysia, kepada orang gotong Melayu kat royong. Malaysia, benda tu Para tetangga tu slow-slow datang dia hilang membantu, disebabkan membuat punya makanan. lifestyle, kemajuan dia tanpa kita sedar dia hilang, bukan sebab kita tak nak buat. Pada saya lah. Sebab apa kat sana dah banyak orang luar, orang Cina, orang India. Orang Melayu pun adat dia dah kurang. Lepas tu bahasa pun dia dah campur dengan orang putih. Orang Melayu tu pandai, tetapi mereka mudah hanyut. Mereka mudah terbawa pengaruh. Kalau datang kat sini, orang luar pun ada, tapi dia tetap kekalkan budaya sini. Itu yang memang menarik lah. Inilah kampung Melayu. Dari bahasa, keramah dia, rumah-rumah dia. Macam video yang tahun 80, tahun 70. Betul-betul tengok depan muka. Itulah yang kita akan dapat bila kita datang di Kabupaten Lingga, Bunda Tanah Melayu. Siapa yang nak bernostalgia dengan zaman-zaman 80-an, 70-an, bila datang ke Bunda Tanah Melayu, Kabupaten Lingga. Waduh, Saya dah sampai rumah. bersihnya Nak kita sekitar tukar baju. kami kirinya. Masuk dapur je, atau mak ada suruh makan. Asri sekali, bagus sekali. Ni ada ni. Itu jiran kita tuh, tetangga baru bangun tuh. Yo, mari. kita makan dulu aja. Ini ayam kan? Mak jangan puji dia, mak Teh tarik. Di sana juga ada teh tarik.
Oh, di Lingga ada tarik ya? sedikit. Ada lagi. Oh, bikin sendiri paling. Bikin Mungkin sendiri. nilai 7, masih 7. Satu lagi coba sama Bapak. Satu lagi Bapak. Lagi banyak tuh dia. Tapi ini kurang Nasi pekat. goreng kita pun kena makan. Lalu Itulah mak. Memang rasa macam duduk kat rumah lah. Layanan daripada Mak Yanti tu. Memang seronok tuh kalau makan bersama-sama. Ya. Yang tadinya tidak selera menjadi selera. Kami abadikan pengalaman kembara kami dalam bentuk Luar biasa buku memang travelog Rel TV. bergambar. Betul-betul Dapatkan channel segera yang dengan scan QR code yang tertera. serius Beli untuk secara mengeksplor keindahan dunia. Kameranya kualitasnya bukan main-main, sinematografinya juga keren ya, sinematik. Jadi dapat menikmati keindahan dunia itu melalui yang Rel TV itu betul-betul cukup memuaskan. Ini sudah malam hari. Malam ni tu kita nak jumpa Pak Ucuwar. Nama asli dia tu Lazuardi. Jadi Pak Ucuwar ni salah satu tokoh masyarakat. Rahul ni yang orang ada di Lingga, Lingga. bahasanya Itu betul-betul orang yang Melayu, faham persis akan seperti sejarah, Melayu Malaysia. budaya, adat istiadat yang ada di Lingga. Nak bertanya tentang sejarah, banyak orang nanya ke Pak Ucuwar. Bahkan ada juga macam profesor-profesor dari Malaysia atau Singapura tetap juga nyari Pak Ucuwar juga. Ada juga bahkan yang khabar Pak Ucuwar ni Jadi boleh kamus dikatakan berjalan. sejarawan Kerana ketika dia atau ditanya, dia tokoh selalu adat. dapat jawab sejarah-sejarah Melingga. Ada juga orang bertanya tentang kuih muih Melayu, kuih muih pengantin, cara berpakai baju kurung Melayu. Kalau di sini kami tu baik laki-laki atau perempuan, kami sebut dia baju kurung Melayu. Dia memang ada adab cara berpakai dan itu ada arti-artinya. Kenapa disebut baju kurung Melayu baik laki-laki ataupun perempuan tu tadi. Nanti boleh kita tanya untuk pastinya lagi kan. Kita dah sampai di rumah Pak Ucu. Tu dia Pak Ucu. Yang banyak bunga aja confirm rumah Pak Ucu. Tapi kalau malam tuh memang gelap karena penerangan atau lampu di jalan kurang. Kenapa sebab ladang nanam padi? Pulang ke rumah sudah dijawab lah. Tak jadi pas. Dah dijawab dah. Tak boleh buat apa lah. Gunung Daik Cabang Tinggi. Gunung Daik Cabang 3. Gunung Daik Cabang 3, patah 1 tinggal 2. Tinggal 2,5 sekarang. So Baik. memang Sangat bahagia apabila tambah patah 2. Sini. Mi biar saya. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3. Hancur badan dikandung tanah, budi yang baik dikenang juga. Nah, itu pantun yang sangat populer di Rantau Nusantara. Kita dengar cerita je kawasan kepulauan ni sibuk. Bila kita lalu je memang nampak sibuk. Dekat pelabuhan Johor, lepas tu tengok kat Singapura punya pelabuhan lagi sibuk. Sibuk karena kita dah terpecah menjadi 3 negara. Malaysia, Singapura dan Indonesia. Kita mempunyai hukum laut yang berbeza-beza, tapi tujuannya sama untuk keamanan, ketertiban. Lingga ini walaupun dia tidaklah tak letaknya di jalur Selat Melaka yang betul-betul di selat, dia lebih kepada muara keluar, tetapi ketika orang melalui Selat Melaka menuju Tanah Jawa dan sebagainya, Palembang, pasti melewati Pulau Lingga gitu. Dia ada sumber air panas, dia air terjunnya banyak sekali. Dia punya gunung yang sangat unik dan punya cerita yang luar biasa, menggelenda dalam sastra dan sebagainya. Pulau kecil tetapi besar namanya. Okay, maknanya Melayu tu dia bukan Malaysia je, tapi kat sini pun banyak Melayu. So, Selat Melaka tu dia luas. Luas. Melaka kan kecil. Ya. So, berarti dulu betul tak Melaka tu besar? Ya, karena Melaka tu dulu kan sebagai bandar awalnya tahun 1400 itu. Dengan kemasyhuran Melaka pada waktu itu, tentulah imbas-imbasnya kepada daerah-daerah sekitarnya. Karena tadi berhampiran. Sebelah sini adalah Semenanjung, sebelah sini Sumatera bagian timur. Sehingga sampailah ke Jambi, Palembang. Jadi tak heran kalau Sumatera itu dari ujung ke sini ada Melayu. Cuma sekarang kita di dialek saja karena dipengaruhi oleh lingkungan setempat di mana dia berkembang dan sebagainya. Ada yang menggunakan ada yang menggunakan o. Tapi kalau di sini karena Kalau di Palembang itu o ya. Johor, bahasa-bahasanya lebih ke Johor dan juga ada kemiripan Melaka gitu karena ada juga imbas daripada Melaka Melayunya. Melaka itu kalau dulu tidak Bangsa Melayu dikenali dengan busana yang bukan sekadar pakaian, tetapi satu warisan yang syarat falsafah dan makna yang tersendiri. Kali ini, kami ajukan soalan kepada Pak Ucuwar, apakah makna tersirat di sebalik pemakaian baju Melayu?
Untuk makluman, Pak Ucuar merupakan antara tokoh penting dalam lembaga adat Melayu, iaitu lembaga yang menjaga dan memelihara warisan kemelayuan di Lingga ini. Memakai baju itu, dia diistilahkan dagang luar, dagang dalam itu dulu lebih kepada identitas. Dagang luar itu berarti orang luar, dagang dalam orang dalam. Dulu orang pakai Teluk Belanga di Johor, tempat asalnya juga. Ketika kalau ke istana, maka dia pakai tadi dagang dalam kan, dia merupakan orang dalam. Dan ada juga dia merasa bangsawan yang apa, dia pakai di luar supaya nampak kainnya kan. Apalagi kain-kain dulu adalah kain yang apa. Namun di sini kita lebih kepada menertibkan supaya nampak identitas masing-masing baju kurung. Karena baju kurung yang sangat kita apakan ada dua, Cekak Monsang dan baju kurung Teluk Belanga. Padahal baju kurung tu ada yang tadi kancing tiga, ada gunting Cina, gunting jubah dan sebagainya. Tapi dua itu. Ketika kita menggunakan Teluk Belanga, maka kita pakai dagang dalam. Ketika kita menggunakan Cekak Monsang, kita pakai dagang luar. Macam tadi pesak. Kalau dulu orang berpesak besar, itu keluarga besar, kebangsawanan. Begitu juga berkekek. Kekek besar, laman besar, maka dia merupakan orang yang terpandang. Dan Melayu suka menyimpan sesuatu tadi seperti padi, makin bersih makin merunduk. Ketika dia mengangkat tangan dan sebagainya, baru orang tahu. Tapi hari ini orang membuat benda ini tergantung pada zaman sekarang. Dia menganggap ini kan pelengkap, bukan simbol. Dia menceritakan bagaimana dia menggunakan kutang, bagaimana saku dua, bagaimana antara yang dicipta dengan sang pencipta, bagaimana ihsan tadi, keimanan. Namun seiring zaman ditambah lagi, saku menjadi 3 kerana memudahkan masuk sapu tangan, masukkan pena dan sebagainya. Jadi cara tidak sadar kita pelan-pelan itu bergeser. Begitu juga ada improvisasi begitu dengan ritual dan sebagainya. Jauh berubah. Tetapi ada yang masa lalu yang dapat kita pertahankan. Kita sekarang benda-benda yang macam gitu lebih kita aturkan lagi, sehingga masyarakat sekarang ketika dia berjumpa seperti itu, kita salah berpakai kata dia. Karena tadi ketidakpahaman dan sebagainya. Namun kita sangat berbangga, semua benda itu sangat diatur dan sebagainya supaya kita lebih kenal identitas. Maksud betul, apanya betul, tetapi ada beberapa cara yang membuat atau merusak daripada maksud kita yang tadi. Kenapa masjid dia ada yang hijau, oranye, kuning? Kuning. Ya, kita ini pertanyaan saya. Membahas kuning adalah simbol kemuliaan yang digunakan oleh sultan-sultan. Oh, simbol kemuliaan. Emas, cemerlang. Warna hijau adalah warna agama karena sultan dulu, Sultan Melayu juga ada yang menyebutkan dia adalah umarah, pemimpin. Dia juga ada ulama, pemimpin agama kan. Namun rata-rata dulu masjid seperti Masjid Jami dan sebagainya adalah warna putih. Putih itu menunjukkan kesucian. Ketika kita menghadap ke Sang Pencipta, masuk tu untuk ibadah, maka kita harus bersihkan hati. Warna putih itu mengingatkan kita, lepaskan jabatan kita. Karena Allah tidak memandang daripada jabatan, pangkat, berapa besar gaji dan sebagainya. Maka putih. Tetapi di bagian luar, terserah. Kita nak warna kuning, kemuliaan, warna apa itu diibaratkan baju. Kemasan kejayaan. Karena baju ni adalah dunia. Kita memandangnya cantik dan sebagainya. Namun, masa-masa orang tua dulu, dia meletak suatu tempatnya pada tempatnya dan mempunyai harapan, mempunyai maksud, mempunyai tadi pengingat daripada benda-benda yang ditempatkan, baik itu warna, bentuk, hiasan dan sebagainya. Dulu rumah saya jadi ada kuning, filosofinya karena saya semua orang yang berbudaya. Yang warna. kedua hijau, di sini adalah ruangan putih. Tapi setelah terbakar saya ubah karena mengingatkan ini adalah warna api. Apa ni ke jadi? Puasa tadi. Puasa. Oh, Terbakar tu sebabnya kontak listrik. Itu pun terbakar rumah saya dianggap disengajakan. Sehingga saya tak dapat bantuan apa. Tetapi itu Allah lah. Ketika rumah saya terbakar, rekan-rekan saya dari Malaysia tu kirim saya duit sampai ngantar-ngantar kedai. Kawan-kawan saya, dosen-dosen saya dari Universitas Andalas, dari Lancang Kuning ngasih airnya. Sebelum hari raya, rumah ni pun selesai. Alhamdulillah daripada semua. Masya Allah. Tadinya rumahnya terbakar, kemudian bikin lagi, diperbaiki. Janganlah kita lokik dengan pengetahuan dan sebagainya sebatas kemampuan kita. Maka kita juga akan dibalas sebuah kebaikan oleh Allah SWT. Itu terjadi pada diri saya dan saya alami. Kalau dulu ketika masuk ruang tamu,
kita harus tadi suci. Saya menerima tamu datang harus hati bersih, tapi ketika dia masuk ke sini kuning, saya menunjukkan kepada tamu bahawa saya punya budaya. Tapi ketika dia masuk ke belakang, tengok kami punya kesuburan, kami punya agama, kitab saya banyak tu. Tapi ketika terbakar rumah saya, apa yang menyelamatkan? Allah SWT pasti air. Maka itulah saya ganti dengan cat biru. Cat biru itulah pengingat saya. Semua kehidupan kita tadi penting. Ada api, ada angin, Ada artinya tanah, semua, ada air. tiap-tiap warna yang ada Bukan di dia rumah ini. sejuk, bukan dia hanya sekadar mengalir, bening dan sebagainya, tetapi dia adalah peredam. Maka saya gantilah dengan warna biru. Dan daerah kami pun daerah maritim. Masya Allah. Ini sepertinya sepeda zaman dulu, lonceng. Ini raya nih kalau mau lonceng kan. Oh, dia sebenarnya tak apa, tapi orang kadang nak neriak atau apa, ada orang segan. Kadang-kadang sebenarnya lonceng ni tak elok gitu kan. Tetapi karena ada tujuan yang lebih mulia, dia pasanglah. Karena ada orang yang tadi segan, nak riak dan sebagainya. Kita dapat ilmu baru daripada Pak Ucbar. Dia lebih kepada penjelasan yang lebih terperinci, terutamanya berkenaan baju Melayu. Baju dia tu yang kita pakai bukannya saya saja, semuanya ada penjelasan. Orang yang berhalus faham tentang apa yang dipakainya, dia dah tahu dah orang ni situasi apa, dah kahwin ke belum, tuan rumah ke, orang luar ke orang dalam. Ada sebabnya yang tersendiri. Antara Comelnya ya, ciri-ciri budak-budak khas orang pakai Melayu yang baju sangat-sangat adat Melayu. berhalus, orang yang tak suka berkata-kata. Dia lagi suka menjelaskan siapa diri dia berdasarkan apa yang dipakai, apa Ini yang nih keren nih. dari segi Dia zahir. kecil tapi dia nampak gagah tuh pakai baju Melayu. Selesai nih nampaknya ya. Indah sekali. Dalam episode suasana seterusnya, alam Lingga. Kami akan membawa Anda semua Perpaduan antara merasakan sendiri daratan kehidupan yang para nelayan di begitu Lingga. banyak sekali tumbuhan ya yang menjulang, kemudian dipadukan dengan keindahan lautannya. serta menyaksikan bagaimana permainan tradisional zaman dulu yang masih kekal dimainkan oleh anak-anak di sana. Di sana masih ada permainan tradisional ya. Di sini pun juga masih ada ya. Di daerah Jawa, Madura itu masih ada, di kampung-kampung yang masih mempermainkan permainan tradisional. Selesai ya. Memang cantik dia punya. Ini behind the scene-nya. Kalau kita biasa kalau macam ni memang orang ke sini akan minta cuti macam tu. Oh, jadi biasa. Memang begitulah kalau buat konten ya. Kita sering di tengah tiba-tiba blank atau Datang untuk tak tahu nak tengok cakap semua apa anak-anak ketika sudah berbicara. Abang, tak cocok. Aduh. Oke, Ayo pilih setelah baik dari sebagai acara sama oke, content setelah creator. alamak mati pula motor. yang dilambangkan yang dibawa Tentang apa pengalaman kita. So bila kita datang ke KL ke testing. So bila kita datang ke KL Udah ya. Ya lumayan panjang, durasinya 35 menit ya. Ketika Tapi kita menggunakan seluang belut, meskipun leher, panjang, videonya ketakuan dan tidak keimanan, terasa karena maka begitu kita tadi harus bagusnya video ini ya. Kontennya begitu bagus. Kita dapat melihat keindahan alam Lingga, keindahan Gunung Dai bercabang 3, keindahan tradisi dan budaya Lingga. Kemudian kita juga dapat input ya tentang sejarah sejarah apa tadi itu yang dijelaskan ya, Johor Riau Lingga yang kemudian berpisah akibat garis yang dibuat oleh Belanda dan Inggris itu melalui perjanjian Traktat London. Kemudian tadi juga ditunjukkan beberapa benda-benda bersejarah ya, benda-benda adat gitu yang ada di rumah adat tadi itu, yang ada di museum. Dan penjelasan tentang warna yang tadi saya pertanyakan di awal-awal, kenapa dalam Melayu itu sepertinya warna kuning atau warna kuning keemasan, hijau itu sangat dominan. Nah tadi itu sudah terjawab. Kalau tidak salah, kalau kuning tadi itu melambangkan kemuliaan, kemudian yang kuning keemasan itu melambangkan
kejayaan, kemudian yang hijau itu melambangkan kepemimpinan, ya kepemimpinan ya kalau tidak salah. Tolong koreksi kalau saya salah. Dan masih banyak lagi input-input yang saya dapatkan melalui video tadi. Terima kasih buat Ijal dan Isak ya. Ditunggu video selanjutnya. Dan semoga Melayu Indonesia, Melayu Malaysia terus bersama ya. Melayu Brunei, Melayu Singapura, yang sampai Melayu hilang dari bumi, dari dunia. Ya, tidak hanya Melayu, semua warga di rantau Nusantara ini ya terus menjaga adat, saling menjaga sesama rumpun Melayu ya. Satu rumpun kita saling menjaga adat masing-masing tanpa menjatuhkan, tanpa mendiskreditkan, tanpa menghina adat dan budaya dari etnis lain atau dari bangsa lain. Kita harus saling menjaga, terutama untuk kawan-kawan saya dari Indonesia. Ya, patut kita ketahui untuk seluruh warga negara Indonesia bahwa Melayu itu tidak hanya Malaysia, tapi Melayu juga ada di Indonesia. Jadi ketika Anda mendengar kata-kata Melayu, jangan terus tertuju pikiran Anda ke Malaysia. Ya, jangan terus tertuju ke Malaysia, karena saya yakin ketika terdengar kata Melayu, netizen nih, mereka pikirannya langsung ke Malaysia. Padahal di Indonesia ada juga Melayu. Ya, Sumatera itu Melayu sebagian besar, ya, Provinsi Kepulauan Riau, disitulah Melayu. Bahkan dalam beberapa kajian, Jawa pun itu juga termasuk rumpun Melayu. Ya, tetapi kan ada yang tidak terima dengan teori itu. Oke, mungkin itu saja konten pada kali ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sampai jumpa di next konten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.